Amasan, vannoi boi henlang, hahsatna jat chom chom aumin, igamsung hi vet in le, khangthah tamtah, ahilou jongle nungah gollhang tamtah, minu mipa tamtah, Pakai a kona vah manga, ahilou jongle ju le sa neh a, kham le thei a kibol a, Pakai koi ahi helou. Igamsung ivet na hile, vannoi hi natna satna, thina manna, nundon lungjenna ahin. Tujan hin kangaito ahile, phatecha san igel a hile, vannoi hin natna jat chom chom, thilthei jat chom chom aumin. Kum masa thina iti vangin, nikum kum masa 2019 a ana thi ho chu ivet na hile, mi vang phatah ahiuvin. Ibolam ti ahile, amaho chu avangphat dan chu along jong i-up thei uvin, kipah tah in ivui thei uvin, vuilimna program ho aban chan nei uvin. Hitabang ho ingaito ahile, thi iti vangin lockdown masanga ana thi ho, ahilou jongle lockdown hung lhung ding kona ana thi ho chu mi vang phat chungnung in kagel in ahi. 2020 vel a lockdown hung imat in jong, igamsung ivet na hile, thina le manna, nundon tijatna, vannoi COVID-19 a ahin hopna, ahiloule vannoi leiset pumpi a COVID-19 ahung isei pat a chun, igamsung ivet na hile, mi kon khat athi cheh nan ahi vangin, igamsunga eimi chate athi ho chu ivet tengle, vangse mong mong in kagel in. Mi thi jongle COVID-19 sunga ana thi ho, ahilou jongle vannoi boina satnan eina lhungkhup uva ana thi ho chu ivet na hile, hoitah jong thi vui, condolence service kimang thei lou, ahilou jongle condolence service kimang thei talou, min a-up thei talou, hospital a alou damsa ipodoh a, lhan lama kivui paipai, ahilou jongle hospital a kipoh a, hitia chu a-in lhut thei talou a, natna boina hahsatna jeh a chu, kichatna jal a, nundonna kichatna, tijatna jal a, hitabang boina hon hahsatna toh laitah a, thina manna ana um vanga ivui thei lou a, condolence service kimang thei lou ho ingaito a le, thi iti vangin thi vangse in ana um kha tan. Tunin sopite ho, kingaito te tujan in. Tujan a hi nakingaito kha em? Nakingaito kha ta em? Tukum a jong igamsung ivet na hile, natna vang isei pon hijongle, Pathen jal in thina manna aum jongle, Pathen jal in hospital a thi hita ta, imun a thi hita ta, ahilou jongle thina jat chom chom, gamsunga, khosunga, vengsunga aum vangin, Pathen jal in thi vuilimna program imang thei uvin, condolence service program ho imang thei uvin. Hiche hi ngaito a kanung vet a kangaito a hile, acheso chu acheso in, phatecha kangaito le, Pathen phatna ho, Pathen hatna ho hi loupi kasah in, athi ho ding jong thi vangpha kasah in. Accident a, gari accident a thi ahilou jongle, jat chom chom a thi ho chu chom akoi tan. Hitabanga service, condolence service iman thei uva, ahilou jongle, hitabanga thumi tah a thi vuilimna program ho inei thei ho ingaito le, Pathen hatna jal ahi. Tujan a sopite ho, phatecha igel in. Leiset chunga hi ibola Pathen in nang hi nadamsah nalai a, Pathen in ibola hi kahinkho hi ahoi a, Pathen in ibola hi kahinkho hi tuni Sunday a Pakai in tuni a kahinkho hi akilehsah lou ham ti a le ven. Pathen in thil khat in vang manna nom nanei e. Mihem khat chu hoitho hen lang, ahilou jongle ahinkho sunga kiletsah hen lang, hoitho hen lang, kibol theisah hen lang, ahilou jongle ahinkho pumpi a life chu Pakai a ja ding mang da hen lang, leiset nopsahna le hoithona mang ta le, Pathen achunga lunglhai nahel ding ahi. Tunin igel phat e, sohte ho. Ibola igel phat diu ham? Pakai in tunia nakigel dinga phat napeh ahin, Pakai in tunia hi nahinkho, naphat chesa ho ve louva, ahung lhung ding nikho loupi tah ho, phat hung lhung dinga hi Pakai in nangma hi phat napeh ahin, hiche hi najachatna, Pakai anga nachonsetna, nakisei ngam louva, Pakai anga nachonsetna naphon ngam louva, Pakai anga chonset ngaidamna nathum nom louva le, leiset nikho a najachat in, nikho khat teng vang nakisih ding nikho um ding ahi. Mi hon khat in nungah tah, gollhang tah, Pathen thu ajachat in, ahilou jongle, mi hon khat in Bible sim ajachat in, mi hon khat in Christa anga apengthah ding, lhagao a pengthah ding, lhagao a hin ding, lhagao a hat ding, ahilou jongle, lhagao a let ding, lhagao a hat ding, pengthah ding, Christa a hinkho semthah ding avet na ahile, jachatna ma chu. I Bible ivet teng le, i Bible chang khat ikeisa ivet na ahile, Pakai Jesu leiset a alen laiya asei khat ma chu. Ipi ham ti ahile, keima eijachat chan chu kapa anga kajachat ding ahi. Keima thingpel jachat chan chu kapa anga kaseilep ding. Keima eiseilep chan chu kapa anga kaseilep ding ahi, ti hi Pakai Jesun vannoi leiset a alen laiya ana sei khat le, ama kamchengcha a mite lah a ana phondoh khat chu ahi. Tujan hi le, tujan a ithupi diu hi ipi ham ti ahile, kajachat poi. Ipi ham jachat pi lou ding chu. Mi nikho a hi nungah gollhang, nungah gollhang kijachat chu. Nungah khat jong gollhang khat min eidai be le kijachat a. Gollhang khat jong nungah khat min eidai be le kijachat chu. Leiset tung ivet na ahile, itekahna gam ahin, hoithona gam, kiletsahna, ahilou jongle, ahilou lou a iseiset le, itekahna mun ahin. Itekahna imun a ahilou lou a itekah um ti ahile, ahilou khat ihisah tei ding. Hia igam sunga nungah gollhang in khose tam ahi. Nungah gollhang khangdong in kho a jong jachat adimset. Nungah khat gollhang khat akidei lou vanga kijachat tona, ahilou jongle, kimai at ngam to lou la um tho ahi. Tun sohte ho phat ikei tan jel te. Nang ipi a nakigel ham? Nang ipi nahi ham? Tujan in ikhun ute. Tujan a ithupi diu. Rom bung 1 chang 16. Ajeh chu Christa kipana thupha hi kajachatpi hih hel e, ajeh chu koi hile tahsan chan chu huhhingna dinga Pathen thahat ahin, amasan Juda mi chule Greek mi jong ahung hi. Ajeh ham tile asunga tahsan le tahsan a kona Pathen chonphatna kilanga ahi. Hiche thudol chu michonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi tin akisun e. Ngainom dan ti Bible chang hi. Israel a ilahdoh nom u chu ajachatpi hih hel e. Paul jong vet a le Old Testament khang a chun ve leu hen. Paul jong. Paul jong chu Pilat Saul ahi. Saul ana hi ahi. Sepai jalamkai khat ana hin. Ahilou jong ama hi mithat, tolthat, mithat mi ana hin. Paul hi ibola Christa a alung ana hei thei a, ibola Paul hin Pakai a dinga alung ahei thei ham iti a, ivet na hile. Paul hi Damascus kho a mithat dinga che, mithat dinga ipedoh, tolthat dinga ache a, Damascus kho a mithat dinga ache laitah ahi, lampi a Pathen Lhagao vat a kho a. Pathen Lhagao houlimpi a. Vat a kho a mit hat lang chu a. Tolthat dinga chepa chu. Ipi ti ham ti ahile ama hi. Koi tolthat la hung isem phat a. Isem phat a. Kaden Pakai, nei ngaidam in. Mi sot sei ahi nei ngaidam in. Pakai, ati a. Hichea kona Pathen Lhagao ana houlimpi a. Paul missionary na ahin toh a. Missionary a hung vah a. Pathen na ahin toh a. Huhhing ahin nei a. Tahsan a hung pengthah a. Missionary na ahin toh a vannoi leiset a. Christian ijat ham khat. Christian ahin phudoh a. Houbung jong tampi ahin phudoh a chu. Paul in ibola ajachatpi lou ham ti ahile. Paul in ajachatpi lou pen tah hi ipi ham ti a i hu lai vet ahile. Ibola Pakai kajachatpi lou ham. Ibola Jesu Christa kajachatpi a. Keiman ibola ka Pakai pa kajachatpi lou ham. Ama bon Calvary Cross a. Thing Cross a hung thi a. Huhhingna loupi tah. Eina pi a, cross a, min ana thenga sutna, mihon ajep ma, ajep na maha ho. Tia angaito le ama hin. Akap min Pakai a ngaidam i thum in. Vo Pa, nei ngaidam in. Kahet lou hi. Ati a. Pathen in Paul hi, Saul talou a, Paul. Paul title Pathen in ahin pe a, mission na ahin toh a. Houbung tamtah avil a, houbung achena tina hi, ipi ham ti ahile. Keiman vang, Christa thingpel ipa thupha chu, kajachatpi ding ahile. Ajeh chu keima vannoi dinga, vannoi kei dinga hung thi a, kei a dinga hung thi pa chu, ibola kajachat ding ham, ati chu la. Tuni mi tamtah in. Mi tamtah in nahe khel in, mi tamtah in nahe thei pon. Pakai najachat in, nanu le napa najachat in, na oja najachat in, nanu le napa, na oja ahiloule, na sagal in, na u ham, na nao ham najachat in, i gamsung mina le ijachat u na dimset, thutah a chon thei louna, thutah a jing thei louna, i tahsan pu louna, i gamsung a hi, dim ta sung, uni pha i kei kan i jal pha sung te ho. Vannoi leiset a sung te ho, ibola vannoi a nahin a, nadam nalai a, ibola vannoi leiset a nadam ham ti ahile, Pakai in nanga dingin man anom anei in, na man anom pa chu, ama a dingin vang napha tong dingin vang man nom nanei i seidoh nom in. Tuni i jal leu hen. Nabol pan sei chu. Mol le lhang sang jongle, sei ding kahi. Pakai thupeh jui lou thei kahi poi. Angailutnan eisol kacham louvin, Pakai natoh kahin ahi. Sopite ho, vannoi leiset ven lang. Tunin nahinkho mandan ven a chun. Nahinkho chedan ven lang. Pakai naman nanom ni hon pha i kei san najachat na ho. Ahilou jongle. Pakai a dinga hinkho naman nom lou na ho. Chonset ahi tia Pakai a ngaidam nathum nom louna. Najachat na ho tujan a Pakai anga nahinkho ding kahin tempeh ahi. Kajachat mi poi. Pathen thu hi pha i kei sa hi la le. Jachat thei um pon. Ngailut hi ti hi mi tamtah in. Minu mipa achate angailun. Achate mi anu apa angailun. Minu mipa achate angailun. Ahilou jongle. Insunga kingailutna. Ahilou jongle insunga kijabolna. Minu mipa kon chate ngailutna sangin. Tunia bon, nu le pa ten nangailutna, nu le pa nangailutna le, tunia ibola van Pathen nangailutna pa hi, tunia nakhohsah dem. Pha i kei chan i phunin. Tunia hiche ngailutna pa hi ivet ding ahile. Tunia ngailutna nachan a, Christa ngailutna, thingpel thu a, Calvary Cross a nalutna dinga tunia hi. Sopite ho. Masa a pi nabol, nadam pi ahile, jachat napailhah ngai hin. Jachat nahin pailhah teng le, Pakai hin namansah ahi. Kei jong 2014 a, lhagao a pengthahna kana nei in. Jesu Christa a kapengthahna jal a, keiman. Koima kamu pon. Kahimvel a thilsoh imacha kamu pon. Outer court a ding in, He Pa, mi chonse kahi, keima jeh a hi, mi nana theng a nasutna, Calvary cross a nahung thi a, miho najep a, ling nakhuh nakhuh peh a, thi naset khum He Pakai. Ken, Pathen henga ngaidam kathum in. Ajah sa pon, kakimvel a mi ham pon, Pakai lhagao toh seh seh akimuto in, chonse Pakai nei ngaidam in tin, Pathen henga kana taovin. Pathen jal in jachat mana nei pon. Tuni jachat nei atin, Pakai anga najachat atin. Thingpel thu japi lang tunia hi, iti Pathen thu asei thei ta dem? Tujan a sermon achaina asei nom ipi ham tia le, nu le pa te ho, khanglai, chule naote ho, Christa thupha hi thingpel thu mangthai ho dinga ngolna ahin, asohsah ho dinga vang athahatna thinbol theina ahi. Koi le Jesu Christa tahsan chan chu huhhinga um ding ahi. Thingpel thu ajachat mi poi. Paul in thingpel thu ajachat lou jeh in, missionary dinga ahin tongin, vannoi leiset a ache jouse a, houbung jong ache in, houbung jong aphutdoh in, houbung a ache jouse a, kipana thupha asei phong le tan ahi. Tuni jong nang le kei in leiset idam laiya, ahilou le vannoi leiset idam laiya, ahilou le leiset dam lai in khu inei pet sa a, Pakai a dinga hinkho thah tah iman uva, ahilou jongle thingpel thu jachat pi uva, thingpel thu ingam suk uva, Calvary Cross a hung kile lou lai hon, tujan a sermon a kona Calvary Cross a nahung kile a, lhagao a pengthahna nahi nei a, lhagao a pengthah lou nahi jongle lhagao a pengthahna nahi nei a, ahilou jongle lhagao a mi chonse, tahsa le lhagao a chonse nahi jongle tujan a hi, O Pakai Jesu Christa chu jachat pi uva, i Pakai Jesu Christa thingpel thu chu jachat pi uva, ahing le jot dinga Pakai min in ahin tempeh ding ahi. Pathen thu tujan a chomcha ilhouna nei uvin tin, mun tina Pathen thu ana ngai ho jouse, maban Pathen thu ana ngai khom kit ding jong avel in item uvin, mun tina sermon ana ngai ho jouse, Pathen in thupha eiboh peh tauhen. Pa henga tao ute. He Pa, vannoi boina hahsatna, hina thina manna jat chom chom jongle, tujan in thingpel thu ajachat mi poi, i sermon ana seidoh thei tan namin athangvah e, O Pa lungset tah nangin angai ho jouse, mun tina angai ho jouse a dinga lhagao a hinna le hatna, damna ahi a, thingpel thu a dinga hinna ahi, ti hi angai ho jousen tahsan le lhagao a Pakai nangma lamkatna le nangma lamjotna inei thei diuvin, phatthei neiboh peh uvin tia hiche ngai ahi, ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Ka kipah e, Pathen in phatthei boh peh tauhen.